Dolrok norok jotono nukha na o video o, abo wngkha rubber scrap rokno processing khai khe 25 kg moton kaisa bale swnamwi borok company pathogo. O jaga sara Tripura ni je scrap tongmani o jaga no sokphaio. Tripura ni je rubber ni scrap abo kunu bairo thangya, direct abo hai company o phaio. O company wngkha Burjong Nagar area o. Tini ang o jaga mal rwna hinwi phai phuru kisasa norokno teisa ang video shoot khai phunukna hinwi se ang video tisao. Abo phungni bajikha 7ta somoi, o bagwi shifting change wngma bagwi o company apatot kisa sabsani bagwi bondo. Emne oro lockdown ni bagwi timetable kisa lorijak. Abo wngkha boni samung khaijaknai ostro no ma hwnsinai manwi khwnwi rok. Nai nai di, o jaga scrap rok suma jaga. O jaga scrap rogo hasing tong hwnkhe thaske suwi khe kaisa jaga ni phai kaisa jaga o transfer khaio, jate moila soila no thaske khe remove khai khe. Oboni phai o scrap no sujakno 25 kg bale swnamwi bairo pathogo.